Na, saib na, nkawd yuav sib xeem qe na, tub hluas no mus muab npias rau nkawd na. Nqa npias rau pem nkawd mas. Dua tsuag tsuag cev kiag rau nkawd ob tug pem ntawd. Ib leeg ib hwj ntag. Ib leeg hwj ho. Nej no cov laus sab tom no pab nrog Yaj Yeej na. Cov laus sab tom no sab pem sab nrad na, nrog pab Yaj Yeej na. Ob tug me koob tub Pib Laj ntxhais Luag, tub Kab Phaj Laub Caw na, luag tias Nkawd xeem qe nkawd yeej tsis nco qab los teb yog thaub tod li na. Nkawd xeem qe nkawd twb tsis nco qab teb thaub hais rau nkawd ob tug niam txiv me koob nkawd twb tsis nco qab teb thaub tag nrho li na. Cau los, rov qab xeem dua. Nkawd ob tug no tev tsw nag xwb. Nej saib qhov no na, nkawd xeem ces nkawd ob lub siab, xyov siab phem siab zoo na, tiam sis cov neeg, nkawd ob tug no nyob ua ke ntshe mus ua lag luam yeej los yeej haum heev na. Mus ua lag luam los yog mus khwv nyiaj khwv txiaj los yog tso nyuj sib nraus, yog nkawd ob tug nyuj yog nkawd tu sib nraus coj los tso teb chaws saib ntshe nkawd ob tug nyuj tsis nrau na. Siab zoo ib yam nkaus na. Ob lub kheej ob lub to ib yam nkaus.